Hola, buen día. ¿Te despertás con dolor en la mandíbula o con los dientes desgastados? Descubre cómo los masajes relajantes pueden ayudarte con el bruxismo. Como odontólogo particular, acá la doctora Narváez Mariela, del Centro Médico Elordi CEMIC de Neuquén Capital, em, puedo compartir contigo la estrecha relación que hay entre los bruxismos y los masajes relajantes. Hoy tenemos a Daniel de OM Neuquén, ¿sí? Que nos va a explicar un poco más, ¿sí? de masajes, dónde atienden, qué otras cosas hay en su local. El bruxismo, recuerden que puede tener consecuencias muy negativas para lo que es la salud vocal. Desgaste en el esmalte de los dientes, fracturas, dolor de la mandíbula, ruido en los oídos, zumbidos, mareos. ¿Por qué es bueno los masajes? Porque en los masajes es uno de los métodos más rápidos que nosotros podemos conseguir turno para empezar a ayudar a relajarnos, ¿sí? Recuerden, estos cuando se aprietan los dientes, que si bien al principio, hola Nati, principio es fisiológico, cuando se incrementa, porque se incrementa por la parte emocional, ¿sí? Y se hace continuo, es decir, empezamos a rechinar los dientes, ahí es donde se vuelve patológico, ¿sí? Hola, Cari, buen día. Hola, Alejandro, buen día. Hola, Sara, vamos a ir sumando un montón de gente. Al reducir la tensión, el estrés y la rigidez muscular, los masajes nos ayudan a aliviar todas las tensiones, ¿sí? Ahora vamos a ir a hablar con Dani. A ver. Ahí estamos invitando a que se nos una. Dani, estoy invitando desde Instagram. Hoy acá en Neuquén. Ahí estamos esperando un poco la conexión. Ahí invitamos a Dani, que nos va a contar un poco qué es lo que hace acá. Vamos a ir. Te estoy invitando, Dani. A ver. Fíjate tu conexión de internet bien, Dani. Hola, Erika. Buen día, les recuerdo que hoy estamos con Daniel de OM, ¿sí? Que nos va a ir explicando los masajes relajantes. Ahí estamos. Hola, buen día. Hola, buenos días, ¿cómo estás? ¿Cómo andamos? Bien, Mariela, muy bien. Acá vamos a ir transmitiendo también en vivo desde Facebook. Contame, Dani, ¿qué es lo que hacen ustedes? ¿Cómo nos pueden ayudar? ¿Dónde están? ¿Dónde se ubican? ¿Cuál es el teléfono? Bueno, nosotros somos Auma Estética. Mi nombre es Daniel Romero Prieto. Yo estoy a cargo del lugar. Estamos ubicados en Talero 335 y, digamos, una de las formas que podemos hacer para colaborar con el bruxismo es masaje. Así que creo que es una de las actividades principales que pueda colaborar, digamos, con esta problemática que es, digamos, que mucha gente se da. A veces no nos damos cuenta, a veces tenemos muchos dolores de cabeza, cefalias, y bueno, producto de estas situaciones de estrés que vivimos diario, de vivir en la ciudad, de estar en continuo movimiento, de los hijos, de la casa, de la rutina del trabajo. Así que yo creo que todo eso va generando, digamos,
de alguna forma un estrés tan grande que cuando dormimos a la noche o cuando estamos también sin darnos cuenta, apretamos los dientes tan fuerte que contracturamos toda la musculatura de la zona del rostro, del cuello. Contame, ¿dónde están ubicados? ¿Qué más hacen? Porque sé que hacen muchas cosas más ustedes, no solamente masajes. Bueno, como dije, estamos ubicados en Talero 335. Aparte de los masajes, realizamos todo lo que son tratamientos faciales, corporales. En faciales, por ejemplo, hacemos todo lo que tiene que ver con el cuidado de la piel. Nosotros trabajamos con cosas que no son invasivas, así que son rutinas que nosotros por ahí podemos enseñarte para que en la casa puedas saber hacerte paso por paso una higiene, una hidratación profunda y una protección con un protector solar. Cómo prepararte para salir a la calle, cómo prepararte para estar en la oficina, porque, bueno, el sol es muy dañino, el paso del tiempo también como que nos suma arrugas y bueno, no queremos arrugas, entonces bueno, nosotros te enseñamos cómo cuidarte y acá hacemos cosas profundas, digamos, no sé, son muchos pasos que nosotros hacemos en una limpieza facial para poder desintoxicar la piel, esos poros, sacar los puntos negros, comedones, y bueno, todo lo que pueda llegar a traer dificultades en la piel, como por ejemplo pieles acnéicas, que bueno, nadie quiere tener acné en la cara, entonces bueno, nosotros por ahí con productos que podés utilizar en la casa, podés digamos ayudar a prevenir secuelas que puede llegar a traer un acné, por ejemplo. Después en tratamientos corporales también, porque el cuerpo no lo cuidamos, entonces hay que cuidarlo con una rutina de higiene, de exfoliación, por ejemplo. Los masajes también ayudan, es algo importante. Después podemos ayudarte a adelgazar de manera natural. Cuidamos un poco en la baja de peso. También realizamos tratamientos para los ojos. ¿Se escucha? Sí. Sí, pero dame un segundito que estoy con poca pantalla. Dame un segundito que voy a... Ahí Ahí volvemos. estamos. Ahí estamos, de vuelta. Bueno, y te contaba, bueno, después hacemos tratamientos para los ojos, que son cosas sencillas, pero cómo pueden modificar, digamos, todo tu aspecto, porque le da un aspecto de prolijidad, no es lo mismo, digamos, tener una sola ceja que cuando la perfilás, viste, quedan todas parejitas, las cejas reflejan juventud, entonces nosotros tratamos de cuidar mucho la ceja de la persona que viene, y yo, si lo hago mal, si yo mismo me lo hago mal, puedo modificar toda mi morfología facial, o sea, mi imagen. Entonces, hay que tener en cuenta, digamos, cómo poder hacerlo. La idea es que no lo puedan hacer, que no lo hagan en casa, que lo hagan con profesionales y enseñarle también a las adolescentes y adolescentes que no lo hagan, porque para hacerlo hay que tener determinadas medidas. Entonces, por ejemplo, aparece gente que no tiene cejas porque depiló, se las depiló y se las depiló mal. Entonces, bueno, hay que tratar de enseñar cómo puede hacerlo, dónde comienza una ceja, dónde termina. Después, bueno, las pestañas, que a veces las pestañas las tenemos hacia abajo y nosotros queremos ondularlas. Entonces, bueno, hay unos tratamientos con unos productos que son hipoalergénicos, no traen absolutamente ningún tipo de consecuencia a la piel o a los ojos. Entonces podemos, de una pestaña que es bien recta, poder ondularla, y esos tratamientos duran aproximadamente 2 meses. Después realizamos manicuría, que también las manos son muy importantes, entonces hay gente que trabaja con las manos
y cuando vos trabajas con las manos, la gente te observa las manos, y si tus uñas están desprolijas, vos no te sentís cómodo, entonces ¿qué uno hace? Esconde las uñas, porque capaz se las muerde, entonces bueno, son como cosas que van colaborando, digamos, con la autoestima de la persona. Si yo no me siento bien, si yo no me siento lindo, si yo no me siento bien conmigo mismo y con mi cuerpo, eso va a traer un problema de autoestima. Me voy a esconder, me voy a retraer, va a ser difícil poder socializar. Entonces, lo que nosotros queremos hacer es destacar cada una de las cosas, que potencializar lo que uno tiene. Entonces, tenés unos ojos con las pestañas hacia abajo que no te gustan, te las ondulamos, prolijamos tu mirada, te pintamos las uñas, hacemos diseños, y esto es tanto para el hombre como para la mujer. Entonces, digamos que Home Estética se destaca mucho porque le damos mucha prioridad al hombre. Nosotros somos el único centro de estética especializado en estética masculina en la Patagonia. Así que bueno, esto es un dato no menor, porque acá vas a encontrar por ahí de 10 personas que se vienen a atender en un momento, 8 quizás son hombres. Así que bueno. Sí, sí, eso es. también hacen podología. ¿Cómo? También hacen podología. Podología también, hacemos podología, es cierto. Bueno, la podología es algo también, como nadie se fija en los pies, entonces los dejamos estar, porque están ocultos siempre con las medias, con el calzado, y la verdad es que si no lo tratamos a tiempo, puede traer un dolor permanente que se extiende, y la calidad de vida ya está bajando. O sea, cuando yo ya no me siento bien porque algo me está doliendo, mi calidad de vida baja. Entonces son cuestiones tan importantes como ir al dentista, ir al odontólogo, perdón, que hay que tenerlo en cuenta. Me duele algo, yo tengo que consultar con el profesional correspondiente. Me duele un diente o hace mucho que no voy al odontólogo, sé que tengo que sacar una cita. Lo mismo con los pies, si me duele una uña, si me estoy cortando mal las uñas o no me las sé cortar, o están muy largas o lo que sea, o tengo callosidades, o hago Aparte, mucho de... influye en la postura, la parte de los dedos. Exactamente. Los pies son la base del cuerpo, así que algo que perjudica todo el pie puede, digamos, desarrollar una afección a nivel columna. Exactamente. Recordarnos el teléfono, Dani. Sí, es 299-5036-683. Perfecto. Bueno, acá los vamos dejando. Dani, muchísimas gracias por haberte comunicado, compartido con nosotros. Recuerden de hacer los masajes, una rutina también. Hay que hacer una buena salud bucal, un buen bienestar general para que estemos mucho mejor. ¿Sí? Bueno, Dani, te voy despidiendo. Así sigo ya contando. Muchísimas gracias. Chao. Vamos a seguir un poquitito más, ¿sí? Contando y agradeciendo también a OM, ¿sí? De haber estado con nosotros, la importancia de los masajes relajantes, ¿sí? Recuerden, hagan masajes, nos sirven no solamente para los masajes, para relajarnos, nos alivian tensiones, alivian el bruxismo, ¿sí? Y no solamente trabajan en todo lo que es cabeza y cuello, trabajan a nivel de todo el cuerpo. La semana que viene vamos a estar con otro kinesiólogo, RPGista también, pero esta vez ya de Centenario, Pablo Cantoni, ¿sí? Que nos va a estar mandando también un video y contando dónde está ubicado para todos los pacientes que estén en Centenario, donde lo podemos encontrar. Recuerden, nosotros trabajamos sobre el bruxismo dental, niños, adolescentes y adultos, relajamos la parte muscular de la cabeza, kinesiología trabaja toda la parte de cuellos, masajes. Hola Susana, los masajes nos ayudan integralmente y también el deporte. Recuerden que tenemos también shoes como otro que, una marca que nos ayuda también a relajarnos, ¿sí? Cremas, aceites, antiestrés, tenemos montones de cosas. Nos encuentran en Instagram, en Facebook, tenemos canales de YouTube, esto va a quedar grabado en los tres canales,
¿sí? También les agregamos, les damos la buena noticia que estamos también en TikTok, ¿sí? Con los pequeños videos o fotos que vamos a ir subiendo para que nos puedan encontrar. Y tenemos el club de referidos, ¿sí? Pacientes que nos refieran, 3 pacientes entran al club. Cintia Ramón entró esta semana también Ivonne Medina, ¿sí? Ya se van sumando, voy a empezar ya a hacer la lista el último día de agosto, ¿sí? Hacemos el segundo sorteo, ¿sí? Va a entrar también un masaje de OM, va a entrar también unos productos de Juice, ¿sí? Productos de Colgate, ya vamos a ir diciendo. Bueno, espero que les hayan gustado, gracias por estar viéndonos. Gracias, ya somos amigos, ya somos familia, nos estamos viendo la semana que viene, en otro Vivo Más, esta vez con kinesiología, con Pablo Cantoni. Nos estamos viendo, muchísimas gracias.